Iko naisiri tinile norong ni baciri kena umen bisma koloi musamani. Yango hongke te tamo san norong ni dalungi men kislang bai bisma bai koljak. Gema like ya subscriber rok bai. Mang kena jamai yang aku punya kajang mah dino sistem masa salah bayar rom lah jap kajang mah ini je punya kajang atong mana obani XT Khushi anu men dino mokol thajak punya no mokol thajak gai Hello guys, pila no jotona haino haila amsuku tinini video channel ni malik to bono haipano tetam khainaba intro rok changoi mario tau jong boro thang tong obon nungno sawi risibi tabu nge jong kaila panda thanai bojaga sabni kaila panda singkhamo amu chin nok tola si chin busuk ni kaijang ka dal jei sok busuk man pai ga tetam khainaba do iko tau jong busai tong le da ekdom sak bai sak nangoi oma haikeno nok bai nok ekdom nangjak se noi saimana ate adiba hingkai jong tau thanai norok video no nai tong di choyabo hingkai aro thangkai to tetam no phorongna ba kuina jamai nugoi mannai aboni pore decorate bahike khaike amoro kicha nugoi mannai ta gift rok tam na kharok sadita kije ko gai gift rok nai paikha bisingo tam taw khai saya jamai kuina borong no ongko unboxing rok khaiforo naitung ta chung khaima ha hige tawa ang the sakan mane tam sana sadita abu to nin channel singke video no pa ya sak nai tong bi Tabunar onugoi manai decoration design Bisma koloi musadek Boga aya rong ni bisma kol ya kisalang simeje ule yang onong nugoi mang kena jamai yang o kuina ni nahade kajang mah dino sistem masa salah bayar rom lah jap sabo sagade nin chini mung rita ha jamai ni ini bai bibi oh bibi bai alada da ada ya acha guys finally waisa jago malai ka jamai bai ka jamai tini je kuina ba kajang tong mane obani XT क्या बोला तूने? ka jamai tini je kuina ba kajang tong mane obani XT Haipon pona bagwi kaja khaba mangnoi kajang niam puri ba tongbo haipon an bukhati chole la jamai nung sonjut tola sakade ani ek puri be kajang ga jamai no kaisa kok sungo na tini to bini kaila banda ga ni bukhani feeling rok bahai kicha share khai dita ini to kaile pandani ba jotono tong thok khushi yan batine kaile bare norono pegla na khamba ani kaile bare payment te jotono enjoy kedi am always kana ani XT black ga tong khojang na khojin na le arja kono bedal gora kuinan to no tau prongya ko nung nai video no soya nai tong hangkai bukhai ja
buka খুব খুশি Lungi men Bihik no mokol thajak kuina no mokol thajak gai tau confuse ibo. Tabuk dia malah kaya subscriber rok bay. Tungguin di sini, abang ada. Oh abang gas tadi na. Tabung ke chung jamai be kuina no gift ru laina nai tongo. chocolate abang kana re kobin thane Kai ni na haja. na re Tabung ke chung kai labar ni mai chana pakai khukti monok lai asuk lai jak. Yang hong ke mairang ro ekdom nai tok ke shoe asuk lai jak bufro mai sok pai no noi. Acha. Tei chamung koi potong obo norong nang furung nai puila phaika mai. Abuni pore hengke no phaika gudok. Tei next hingkai phantok baja. Tei dal phaika no tei tam khaina ba totra motoma tongmali asuprak chi makhika. Nungke ta tam no le tongsa chari. Tei chini logi tongu mai chana pakai asuk jak chini busuk songbo. Yang orang nukoi mang kana muri kondo ni pore hengke no phaika apis. Tei paithago ri phaika wahan. Wahan to ekdom thasong to kana baksa boro khuk disi monok khana khuk dita monok diko bohok sanai si do jai pegena khana. Yang orang nukoi mang kana khoroksa takuk bo hengke jamai ni bupayung ungka agoi jamai ni ekdom buta ok. Tabung norong nukoi manai norong ni basu irik nai umen musamani kisisa video scene. Tei tabung norong nukoi manai kuina ba jamai musamani. Tei paithago hongke tei tamo sanorong ni dalung gemen khisalang koloi bisma koloi y7 sapraka haji. Video no paithak jora naima bagai hambai tei channel ko katang ke channel no dakti subscribe khari di khaijak hongke dakti